Apran kedamjoi Karlitang Rupsing Killing lapen areng ahu keso Sarlongbi Killing ahem asor atum pen kerap kachohang. Rong asar Babusing Tokbi aphan nopak pen thupetji pu alam ke keklang. EM Kangbura Killing pherangke ato aphan jumeme junono kipu aputhak Phuloni Press Club atum pen pherangke amei kangni. Phaikuni niphai 16 arni Jilangso Silonijan along kedo Sri Vinayak Shyam Balaji Industry Partner Rajesh Bhatia and Amrit Marpani along JCB repairing bom ahut loader bucket angsong pen nangkeklo ajok inut Rupsing Killing arta 21 apran damnanglo. Lapen Sarlongbi Killing abang areng ahu sodun nanglo. Apran kedamjoi Rupsing Killing achor lapen asopo chiklo jon phli aphan chepamo tekang nanglo. Sonsi apran kedamjoi aphan ahok akangsai lapen keso kechelangji aphan anparta kepamo tekang chiklo jon phli a-oso kepathe pading lapen lo kapacharliji aphan akerap nangpinangji pusi ahem asor atum pen Sri Vinayak Shyam Balaji Industry anparta Karbi Anglong CEM, EM, MLA, MP atum aphan choningri padopon. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Neli kethek amlong alam abang lapu henlo. Ladak hem pen kedam ke ne kam kebarlo pai pulo sitame labangso oso ke an ketumsi haladak akam keklem lasi. Anke haladak ke pipi akam lo ne sitame company alongsi klem unlo. Lasi anke BCP a-room tangho, ha lapu laben tangho puke nelitum ke chinidundedetlo. Sitame hem pen kedam he, hadaksi kam keklem dam, company along hini kam klem dam pulo. Lasi neli abang ke a-auto abang hadak pen BCP bap chek aphi ke neli ta cheledunlo. Lasi kopi koson ne sitame hala gari a-BCP hala arang, Bucket. A-bucket. Laso a-bucket apotsi laso a-oso aphan ke bap cheklo, bap lamlo. Lasi anke amen ta Rupsing pu henlo. Arta ko-an bak do ne? Arta ke ningkan 21. Anke Rupsing Killing pulo amen ta. Alangli anke keso some chiri-etlo ma? Chiri-etlo. Keso some ta chiri-etlo. Anke asopo ta inutlo. Lasi chiklo jon phli lo asopo ta. Chiklo jon phli vet la. Ma laso kesung podiar aputhak nangte nanglitum hala company aphan kopisi puji? Nelitum ke labangso oso apai lapen labangso oso aphan kelanai-ji aphan hala neli sopo. Ante bangso ghotona podet pen la juntu company atum lapuson nanglitum aphan nanghumri-iklo ma? Pini nangkechak lapuson dolo ma ante? Nangchak si thangta vangmela. Vanglo. Vanglo ma? La tuve tu da vanglo. Pilo nangthan kangka? La hokam se aphan nangchakpo mo pile chingvai thuna pute nangpu. Komatsi kevang la alangtum amonit nangli amen chini ma? Terang saho taho da Karbi, Karbi ya. Ante nanglitum la law and order atum police atum vang ma da? Nanghumri-iklo ma? Dak neli tehem kevangvela. Hala dak BCP kebap along mate. Nelitum hospital chepon ring chelang mene pu ma. Nelitum che-olai bor-idet masi. Nelitum chepon ke police atum ta dunlo. Konat hospital nanglitum chepon? Bokajan pen Diphu. Postmortem kori nangji. Postmortem kori nangji pusi Diphu kacheponlo. Te labangso alangli menmen lapuson ghotona phoroklo, laso angbong komane ason keklemdun ason areng kesodun dolang ma? Dolang. Amen pu-ik tha. Harlongbi. Harlongbi. Na sor. Hem isi vetlo. Hem isi vetlo, neli hem isi vetlo. Hala ta chihoilo. Thangta ningje thekthelo la ta. Tangte non alangli konatsi do-iklo ante? Nembor parai si do. Thangta chechinidundelo, bihus detlo ma. Aphu alongsi, hala ta aphu si do. Amek. Keso chelangbom an hem si vang-iklo la? Tumi ako ke keso chelanglo, amat anke nang release lo, ma hem van-ikdetlo. Te laso ghotona ko-an apor nangtum chinidunji ma? Ladak kepho he. Lake baji nerkep along nami. Adap baji nerkep. Kelanglo neli amasong. Te bangso asor ta konlo nangli? Neli chiklo jon phli dambom le. Nangli pisi puji non la, pini atum la Arlong akori atum aphan pisi, pressure aphan pisi puji company atum aphan? Pini choningri do ma? Kosonlo nangli oso chelang nangpo ke? Bangso oso the the tik piso some en-e tik an nanglang nangji pusi nangli pu ingtung ma, ma koson? Lapulo neli abangke. Nangli puji. Neli abangke akerap, neli abangke akerap si chehanglo. La doctor sir Tuliram Ronghang alangliphan akerap chehanglo. Alangli tame nangkerap dei aphan si choningrilo. La kachinghon achor alangli tame nephan nang-okang buplo lasi. Alangli pen akerap kelong aphan si choningrilo. Neli kai dotik lapen ne suppose tame bihek lang. Alangliphan lo kepecharliji lapen alangli kai nangkelangji. Neli kai lapen neli sopo akai tame nangkelangpiji aphan si choningrilo. অকল মৃত্যুকে দিব নেকি? কাৰ্বি আংলঙত আজি নহয়, অনাগত দিনতো আমি হ'ব বুলি আশা কৰিছোঁ। এনেকে যে যদি কাউন্সিলৰ, অট'নমাছ কাউন্সিল ডিপাৰ্টমেণ্টে যদি টেক একশ্যন নলয় বা কোনো ক্ষেত্ৰত যদি ব্যৱস্থা গৃহীত নকৰে, কাৰ্যকৰী নকৰে, তেতিয়াহ'লে কিন্তু অনাগত দিনতো কাৰ্বি আংলঙত এনেদৰে বহিৰাগত কোম্পানীসমূহে মানুহৰ কিন্তু জীৱন লৈ পেলাই কিন্তু তেখেতলোকে সম্পদ আহৰণ কৰিব। সেইকাৰণে অনাগত দিনত এনেকুৱা ক্ষেত্ৰত নহওক, তাৰ বাবে আমি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ ওচৰত দাবী জনাইছোঁ, যিকোনো পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিব লাগিব কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহৰ স্বাৰ্থত। আৰু আমি কৈছোঁ যে পৰিয়ালটোক এই কোম্পানীটোৱে ক্ষতিপূৰণ আমি 10 লাখ টকা এটা দিবৰ বাবে দাবী জনাইছোঁ যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে। আৰু কাউন্সিলৰ পিনৰ পৰাও এটা প্ৰেছাৰ দিয়ক এই মালপানী ইণ্ডাষ্ট্ৰিটোক, তেখেতলোকে এটা প্ৰেছাৰ দিয়ক আৰু প্ৰশাসনেও প্ৰেছাৰ দি পেলাই কিন্তু এই দুৰ্ভগীয়া পৰিয়ালটো কিন্তু সহায় সহযোগিতাটো কৰিবলৈ আমি কিন্তু যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে, আৰু আমি কৈছোঁ যে 10 লাখ টকা তেখেতলোকক ক্ষতিপূৰণ দিয়ক যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে। আৰু এই পৰিয়ালটো যিটো এতিয়া এটা চাৰিমহীয়া বাচ্চা আছে, তাৰ তেখেতলোকৰ পালন আৰু কোনে ডাঙৰ দীঘল কৰিব? এই বিধৱা মহিলাগৰাকী এতিয়া কোনে চাব? এনেকে ক'লে নহ'ব। কিন্তু যদি অনাগত দিনত এই কোম্পানীৰ যদি বিষয়ববীয়াসকলে, যে মালিকে যদি বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ নকৰে, তেতিয়াহ'লে আমি ইয়াত আজি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ বিষয়ববীয়া উপস্থিত আছে আৰু ইয়াৰ ৰাইজৰ সহযোগত এই ইণ্ডাষ্ট্ৰি আমি বন্ধ কৰিবলৈ বা আমি ধৰ্ণা দিবলৈ আমি প্ৰস্তুত হ'ম। আজি আপোনালোকে ইয়াত আহিছিলে, মালিক বা কোনোবা কৰ্মচাৰী ইয়াত লগ পাইছিলে নেকি? নাই, নাই, আমি এইটো আচৰিত খাইছোঁ। এজন মানুহৰ ডেথ হৈছে, এজন মানুহ গুৰুতৰভাৱে আহত হৈছে, দুখ পাইছে, তাৰ আমি ইয়াত আহি পেলাই আচৰিত হ'লোঁ যে ইয়াত কোনো বিষয়ববীয়া উপস্থিত নাই। তেখেতলোকৰ ঘৰলৈ গৈ পেলাই তেখেতলোকৰ খবৰ ক্ষতি যে এটা ল'ব লাগে, খবৰ কৰিব লাগে, পৰিয়ালটো এটা এই দুখৰ সময়ত তেখেতলোকৰ সমবেদনা জ্ঞাপন কৰিব লাগে, সেইটোতো নাই, নায়েই। আনকি ইয়াৰ পৰা তেওঁলোকে এতিয়ালৈকে পলাই দিছে। মানে তেখেতলোকে সম্পদ, আমি কৈছোঁৱে যে বহিৰাগত কোম্পানীসমূহে অসমৰ মানুহক মৃত্যু কৰি পেলাই অকল সম্পদ লুণ্ঠন কৰিবলৈ ইয়াত মোটামুটি থিতাপি লৈছে। সেইকাৰণে এই ক্ষেত্ৰত আমি উচিত পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিবলৈ পুনৰবাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙৰ দেৱলৈ আমি আবেদন জনাইছোঁ। Sitame tongsekot pen terekphit pusi pu, lapen ke non ilitum nangkahumri ahut an tame ladak employees, labour, bang badalo dak official inut tame ladak thekponlongle, lasi kahonde dam abang lalo, alanglitum kat-et ma pu tame nelitum arju nangkokpo. Even nelitum abang a victims atum ahem amat sitame nelitum kahumri dam ahut, haladak pen alam longdamlo je, isi la-an aghotona thedung aphi sitame pini arni dak a company pen inutnat abangphu sitame haladak ahem kabirta dam pu abang tokta ave. Lasi laso ateng lo le pulo tangte, lake alanglitum keklem chenam ma pu tame alanglitum aphan akoipi meme alam the dokoklo. Je nelitum kachini pon ateng ke jongsi lason factory along kam klem pute pini phutup tangho pen lapu safeguard aphan haihui use pon dodo, lasi lapuson thekponlong ma nangtum humri pon? Ave, nelitum non ladak, non la ilitum ground zero alongsi dolo. Lasi ladak precaution measures pu ahormu abang pu abang ke ladak non kethek dam long ateng pulo tangte lake zero. Ladak precaution measures aphan na boot ta avelo, helmet ta avelo, lapen ke alangtum a uniform tame ladak pen provide ponpe. Lasi ladak abang lo le pulo tangte alanglitum aphan abang ke, nelitum abang ke, alanglitum aphan laso alamthe aputhak apot ke allegation dokokpo. Kesung kephodet ahem asor atum aphan non nangli pilo kepu dunji? Non nomar abang ke nelitum ahin pen alanglitum aphan abangke la-an avelo, nelitum sitame labangso birta kelong pen amat ke nelitum sitame neli ning duklo, athe alanglitum labangso aghotona kephorok pen sitame alanglitum aphan kelangdam unji aphan alanglitum kachongdat vek adim along atum sitame la langdamdedet pulo. Apotsi nanglitum ning chepabi nangne, alanglitum aphan ahok akangsai kepalongji aphan abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong Bokajan Regional Committee lapen ke la Bokajan Regional Committee along kacherap kedo-an ladak a-branches atum amukham sitame alanglitum along akangsai longle tik abangke nelitum arjapdun thipjik. Phaikuni niphai 18 arni Volongkom Aji Kaparlo Chek Artu Langho Tokbi arong, arong asar Babusing Tokbi aphan Babu Terang nopak pen thupetji pu kether kehapdam alam klangrok. Laso ajok Babu Terang aphan Langho Tokbi arong along kedodun longlelo pusi longri asar atum pen chingvai chingsai si kadokave chedon sar pen cheparai ponlo. Kevangjilang arni ahut tame lapuson asai langno mate kamintor thaban parta nopak rungham pen kether kehap asai choklemklelo pusi Babu Terang ahin pen lamchak chipipon. Lapen madu arong along le chepok dodun sitame dothakvet nangpo pusi longri asar ahin pen atoi pipon. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo abirta, Malong News. Neli Bahani Adorsho along kechekrong ke longri asar. Lasi neli men ke Sarthe Hanse pulo. Lasi pini ladak la Adorsho Babu Tokbi arong, mate Babu Tokbi aphan, rong asar aphan, jihetu ke la Babu Terang, alanglitum amen ta isi he akur tekchetlo. Lasi laso alanglitum asap o labangso, yo, chemintor chemaja pu alamthe tangchet lapen ke ako la Babu Terang abang nupik nupak pareji pu alamthe ningjechet, laso alamthe pen neli ingno laso kane kangvai aphan, laso nangcheman nangchepeng laso kangvai neli pini mesen pen ingvai ponsi kadokave rat atum angno pen neli labangso alamthe, jitu alanglitum aning keche-oi kechepanglit laso pavepin pen nelitum pini ingvai ponlo. Lasi laso akangvai along non nelitum rat kado sitame chedondun hursi neli laso alamthe ingvai pon. Adorsho Langho Tokbi arong, neli men Babusing Tokbi, neli Karbi Anglong, Langpher Havar Amei, Karbi Rong Asar Amei pen neli ke a-secretary lo. Lasi pini nanglitum aphan, media atum aphan nangchehang nangkok alamthe ke lalo. Neli rat aso, neli along nangdodunbom Babu Terang abang neliphan rong asar, amethang rong asar aphan nokek nopak pen nangkechingkrin mate kether kehap ason nangdosi pini laso nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen, nelitum kapathikpon ateng longri asar aphansi laso abisar abang nelitum mesen pen alangli ta ingsaiponlo. Lasi laso alam abangke madu arong asar along kedodun arat aso setame la Karbi Anglong angkang arlo kedo-an, rong asar aso setame la no rong asar aphan nokek nopak chirnok pen kether abangke madu ta chomatha nangne pu laso alam pen neli ahin nangjaidunlo. Lapen alangli non neli dong si do setame pini pen ke alangliphan neli ning ke-oi pen ning kanglit pen amat neli alangliphan rong pen ke bipon pelo pusi neli ahin pen ke klarsap pen ningjedetlo. Ko kopi aputhaklo? Lasi aputhak abangke ladak ke pini thek kere pu alam iri tangho ajat tangho masi neli abangke lahai alam ningje longle kethan abang kaprek kaprek seta nangkachingkrin thu pen neliphan nokek nopak pensi neliphan nangchingkrinlo. Laso ning kejangje pen amat, ning ke-oi pen amat neli ta ahoklo. Alangliphan neli pini rat pangrum nangkoklo. Athema jongsi ephrang lason pini neli phodet pulo tangte alangli la rat atum nangsaidun thekpo lapen pini longri asar nangsaidun thekpo pusi nanglitum aphan pini nangkehang alamthe lahelo. Si alam pen pudam pulote kachimintor pu kahonthe. Kachimintor pu alamthe pensi. Kachihonthe. Oh, laso kachihonthe pen amat neliphan nokek atum pakona chingkrin detlo amat. Laso alamthe pensi neli pini malomso setame nanglitum aphan nangpachinilo, lasi non abangke kachingvai kachingsai angbong ladak abangke non abangke ington-etlo, lasi non alu ta chetoklo, alu chetoklo nangchok-etlo. Lasi alamthe abang lalo lapen nanglitum ta ako hala alangliphan ta therlong ma therlongle pu alam abangke nanglitum ta arju thudetlo. Tangte dak thelam nang-arjulang. Jasemet itum Karbi angbong pen labangso la kachihonthe kachimintor pu alamthe abang penang an do. Laso aphuthak kopisi puji? Laso alamthe abangke isi abangke phere memelo mati. Phere memelo kachimintor pu alamthe abangke. Setame bang komat tong kachimintor, ne na tong kachimintor telo ne labangke nelitum masi puthekthedetlo. Setame laso angbong pen hedi nelitum aphansi ako nanghonde rong asar atumsi nelitum aphan nangkemintor pu alamthe pensi vanglo. Tame nelitum abang lahai ke rong asar pulo tangte so kejoi ave mati jokta. So kejoi ave. Nerat aso pulo tangte neli ta kachinghonthepik do. Nerat aso henlo ne solo. Laso kamathaji pu abangke neli ke mangmun ta heman me. Lasi neli abangke laso alam abangke akimi si damji si ning hanglo. Tame non alanglitum abang laso nokek nopak pen nangchingkrin thudet. Lamasi neli ta pen madu arong setame rong asar aphan kachingkrin abang chokche pusi neli ahin pen ningjepon. Laso alam aphuthak si pule. Itum Karbi atum abangke la kachimintor lahai pu aphuthak abang penang an kachihonthe pen do. Laso aphuthak pen nangli kopisi message piji, labangso ahormu abang pavir nangji pu tong pu ma mate kopisi puji? Oh, ahoklo, laso alam abangke ke-ongnei ke Karbi arong pusi chipudet. Karbi arong ke kachimintor pu alam abang ke-ongnei ke Karbi arong si ong. Setame non abangke dak neli rong detdetlo. Madu arong pusitame la kachimintor matangte kethe kiri ke. Laso abangke avedet nangpo pusi neli ahin pen ke lam nangthan undaklo. Neli ahoklo, nokek nopak pen tame neli nangthupet pet di pu chingkrin detlo. Lasi rat nangsailo, amatsi nangbipon pilo pulo ne neliphan abangke rong pen aun-e pulo, neli abang rong pen dodundelo pusi neli nang surrender undak. Alam ta lam cholo. Isi therak meme abirta, isi hamphang aphan kanahok meme abirta. Inut rat pen kangvaipon abangphu pherangke ato aphan meme heneno alamthe kipupon aputhak hur chodut nangmanlo. Pherangke atum ke isi adet along kenangsot anujok asonlo. Pherangke atum avedet te isi adet ahem thirthelo. Lasi pherangke atum aphan ke isi adet longri anujok pusi hokponlo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council along EM kikhibom Kangbura Killing ke pherangke atum aphan langplotsi meme heneno alamthe arbokponlo. Pherangke atum ke arlo kedo asong ason, pherangke atum aphan ne kroikre. Karbi a-news channel ke ne langle, nangtum ne hem vangri pu pen chenglok pherangke atum aphan jumeme junolo alamthe arbokponlo. Laso ajok Phuloni Press Club atum ta aning ingsamsesi pherangke amei phapon. Phaikuni niphai 18 arni Phuloni constituency arlo Phuloni Press Club atum pen pherangke amei padopon. Alamthe ke kedamtang Phaikuni niphai 15 arni Karbi Anglong Autonomous Council a-EM Kangbura Killing pherangke atum aphan akoi kipithap alamthe ning kangsamse chepaklangpon. Athe EM Kangbura Killing kaningjepon pherangke atum anke arlo asong mate terrorist pu akoi kipipon. Lapen APHLC aphansi kekroi saide, BJP aphan kekroikre pusi pherangke atum aphan akoi pipon. Laso ajok konat aron pensi terrorist pu akoi kipi un ma lapen pherangke atum aphan kosonsi rat chari pen kapatipon hai ma pusi pherangke amei along Phuloni Press Club atum lamthe chepaklangpon. Lasi lason apun kave alam ke kevangji arni pherangke atum aphan lamthe arbokpon thap nangne puta EM Kangbura Killing aphan Press Club atum pen lamthe chepaklangpon rinti. Phuloni pen Probin Taro nangkepali abirta, Malong News. Phuloni angkang mate Phuloni constituency along isi Press Club do. So Press Club abitung pini itum pherangke amei kepha nangkok, mate kangni nangkok alamthe ke neli nanglitum aphan thanponpo. Than the aphrang aphrangsi chepachinipon sinang, lapu neli dung do ke alangli Phuloni Press Club ameiphu Biren Gwala, alangli henlo. Lapen pu neli dung do abang ke alangli kongchunbang Indrajit Rongphar, alangli henlo. Lapen neli abang ke dunmeiphu. Pi apotsi pini nelitum pherangke amei aphan nangkok ma alamthe ke kedamtang arni dak Phuloni constituency pen kachetoidun akehai mate alangli aman kedo EM Kangbura Killing. Alangli lam kaningje aputhak asap o kekek dang lapen ning kangsamse laso kedokok alam aputhaksi nelitum pini phan nangkoklo. Nelitum aning kangsamse kedo nangkok atheke alangli diya kechohanglo. Lapen nelitum kadiya-ye pu aphan kali, monit ke kechokche ke majok ado. Lapen laso kechokche along ke kachediya si roi henlo kenangsot. Puvoiphit seme alangli nelitum aphan akipu kajuno dak ajoksi nelitum pini ning ingsam dam-o-edet ajok nelitum abang ko phan nangkok. Ning kangsam damde alamthe ke lahenlo. Media atum an pulote isi terrorist mate arlo kedo asong, heli ke-ot asong pusi kipudam. Lasi labangso kipudam ke alangli konat aron si nelitum aphan laso kipudam ma labangso alam alangli nelitum aphan nangpachini asonte nelitum chiningrilo. Athe arlo terrorist pulote heli ke-ot asong aphansi terrorist puji. Government pen kacherap kave, mate kethu kethat monit kepathi pen chenglok ason aphansi terrorist pudamji. Lasi labangso alam kaningje aputhak abang nelitum asap o ningduk dokoklo, nelitum Phuloni Press Club abitung pen seme lapen kaprek kaprek along seme labangso alam karjulong pen aning duk doji pusi neli mathadam. Lapen sonni abang ke lahenlo, media atum an lake isi ruling party aphan asonlo opposition pusi pudam. Lapen hala torch mate APHLC aphansi alangtum support pusi alangtum pudam. Bonta nelitum puji media pulote nelitum ke isi angbong middleman kedo atum. Nelitum ke pu abe ta kedunde, pu abe ta dunde. Pi apotsi alangtum pulo, BJP ruling party along nelitum aphan keklem kedam alamthe kemesen along seme nangpaklang di ponpe. Pu kaprek kaprek alongsi nangpaklang lapen BJP do aphan kasorsar lapusonsi nelitum aphan pu. Bonta nelitum pini apor, pini arni anta nelitum Phuloni Press Club abitung pen nelitum lason ruling party aphan nelitum mena jongjong, press jongjong pen nelitum kasorsar dam pu nelitum chethekdam longle. Jongsi nelitum jongjong pen kasorsar dam, akero damde mate nelitum akebat dam laso, akesorsar kebat dam do pute nelitum aphan ne pu tame pusi nelitum pini ladak pherangke amei pen nelitum puthiplo. Lapen nelitum APHLC asong mangke akechok, akechokche si kaita kepaklang ponlo. Jongsi mane jongsi kechokche along paklangji pulotangte nelitum abangke kechokche si bang koson ma ke nelitum aphan nangkehang mane kopi alamsi bang nelitum aphan nangkipudun ma, halaso alamsi nelitum kepaklang nangkokpo. Anke komane jongsi akero alam jongsi nelitum aphan nangpudun pulotangte nelitum abang akero alam sitame paklangpi nangkokpo. Athema nelitum jongjong pen ke komane aphan dampo nelitum sorsar dam un-e, komane aphan ta nelitum jongjong pen rodam un-e. Kerodam un-e adim ta do, ta kerodam nangji adim ta do. Lasi nelitum abangke lapuson ke, lake laso party, lake lapu party, lake terrorist pu haihui ke nelitum ta charjuno dak ajoinesi pini nelitum pherangke chingrum nangkoklo. Laso kachingrum nangkok abangke alangli pini EM sir sitame press meet phalo. Alangli lamklar chipilo, ta lamklar chipilong nelitum ning sam-o-e ajoinesi nelitum sitame puthot pherangke bitung chingrumsi nelitum sitame press meet chipha nangkoklo. Lasi lam padingde pin pen lapu-ansi ingtonkok. সংবাদমেল পতাৰ উদ্দেশ্য হ'ল আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য কাংবুৰা কিলিং দেৱৰ যি অডিঅ' ভাইৰেল হৈছে, এই অডিঅ' ভাইৰেলত আমাৰ ফুলনি প্ৰেছ বা মিডিয়াসকলক কৈছে যে ৰাজনৈতিক দল বা APHLC দলৰ নিউজ বেছিকৈ ওলাই থাকে। মই এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে আমি কোনো এজন সংবাদকৰ্মী হিচাপে আমি কোনো ৰাজনৈতিক দলৰ বা কোনো APHLC দলৰ হৈ আমি কৰা নাই, আমি নিৰপেক্ষভাৱে সদায় কৰি আহিছোঁ। APHLC দলে হয় মাতে কাৰণে তেখেতলোকৰ নিউজ বেছিকৈ ওলায়, কিন্তু আমাৰ ইয়াত BJP, তেখেতে কৈছে যে BJPৰ নিউজ নোলায় বুলি, কিন্তু এইটো কথা নহয়। আমি খবৰ পাব লাগিব বা আমাক ইনফৰমেশ্যন দিব লাগিব তেখেতলোকে যে এনেকুৱা এটা প্ৰগ্ৰাম হৈছে, নিউজটো কভাৰ কৰা। কিন্তু যদি আমি খবৰে নাপাওঁ, আমি গমেই নাপাওঁ, তেনেহ'লে নিউজটো কেনেকৈ আমি কভাৰ কৰিম? এই বিষয়টোৱে কৈছোঁ যে আমি কোনো ৰাজনৈতিক দলৰ লগত, ৰাজনৈতিক দল হৈ কাম কৰা নাই, APHLC দলৰ হৈ কাম কৰা নাই, BJP দলৰ হৈ কাম কৰা নাই। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.